shondumentu. Koima kwa kala shinime kondumbuya nokanona nombwa nondemtelangotea kamombwa. Tete nandi ku popi omufimanekwa wange. Ame ndi ku halele nawa okupwilikina koshitukulwa shetu oshitihamano kudja mokambwaka olwoodi lashinime nomalume ambala. Sho osho osho oshitukulwa tashi ka ninga shaxuuninwa ovafimanekwa vange okumupa mo mokambwaka. Iyaloo, oshitukulwa oshitihamano. Matambi aye eshi uda ovakulunhu tava popi dokulonda, ye okwa tameka ta yolo ta ti, ame itandi di po pedu apa, okanghoshi oko inandi ka mona. Ondi na oku ka ulikila omutwe wondjaba, ame ndi ka pukulule konakupila komukunda waNdingoya neenyala dange mwene. Paife onda hala ovalumenhu viitumba opo tu kaleni pomafina omiti, itatu kaleleni omundilo, opo ngeenge oye uya ya yuka pediko apa opo otai hange po ashike amwasha fye tu i pele po okapinya. Kafungu eshi kakwali eshi uditeko, okwa nyamukula Matambi ai ta ti, omwenyo ihau tulwa pokakongwa ngeenge kushishi. Oshinima eshi handi mu lombwele kutya oilikama ei kai fi eenghoshi osho ino hala okuuda ndishi. Oino hala omwenyo woye kala pedu doo dikweni di ku longemo. Ame onda londa nokuli ngaa, ovalumenhu venya vakwao omitwe oda pwako ashike kutya shilipi, kave shi kutya shilipi tava shikula po, Matambi ai ile omukulunhu Kafungu. Matambi ai eshi a mona kutya aveshe ova fa veli mengwangwano, okwa popya ta ti, ou wa londo komuti oko kuushi oshivaye osho Kafungu, onde ku pa kapinya osho. Inandi hala ndi mone po omunhu ta londo, omuudite nge ndishi? Inatu endela okulonda ndele otwa endela olwoodi, nongeenge otwa endeleni okufila monatusenya ashike. Matambi aye eshi a mana okupopya, ova tameka okwoongela nawa omafita akula ndee tava di po pouyelele wondalu yaNelyanga, ve litopola nawa, keshe umwe okombinga imwe, voo tava kala komalwilo. Ofela okwali tai pomola komalutu ovalumenhu ava. Elenga Kafungu eshi la mona okalukashi taka xweenene, ole lipweda la shikula oshitai shimwe osho sha fa sha endjelela sha yuka pediko, takala ukilila ediko nawa. Oshitai osho shoovene osha fa ngoo shili lwopopepi noupyu puye okwali tau fiki po nawa. Omunyeumbo oko a kala a nyonyomana koshitai oko, e limangelako nomwiya waye, e limangelako nomwiya waye, ye ota tameke nokuli okwoona manga ovamati vaye tava dengwa koutalala nokoumbada va teelela shinime shawakemba. Opo ashike veli po va tala momilaulu omo, vo ve wete nokuli eenghambe edi va pandeka da tameka okulyatauka. Ngeno okwali hadi makuka mutu, ngeno otadi va lombwele nale kutya nadi kufwe mo meengodi doo di ka xupife eemwenyo dado. Matambi aye eshi a mona eenghambe tadi kulukuta, okwa ifana omumati umwe, edina laye Nadunya, nondaka yenongofolo ta ti, eenghambe tadi kulukuta. Matambi aye eshi a mona eenghambe tadi kulukuta, okwa ifana omumati umwe, edina laye Nadunya, nondaka yenongofolo ta ti, Nadunya, Nadunya, ouli ngoo oupafi? Kala komalwilo, enima olo lomutu lili peenghambe opo. Kala wa tala nawa, kala wa ulungudja uli oshinje keenghoshi. Nadunya eshi uda ngaha okushi ngeenge okwa tiwa oshifitukuti osheya nale. Eshi a tala shili kombinga yokukwaama oonakanya keha lyoivela, okwa fa e wete kosha, ye okwa patulula ofunda nokuli. Omulumenhu ta umbu ukifa meenghambe omo. Matambi ai okwa li a handuka eshi a mona eenghambe dihapu tadi ongotele. Eshi a mona kutya Nadunya ita mweneke oshifufuta shaye, okwa tokola opo e mu mweneke nashaye. Okwa umba a meta mukwao kolutu, naashi Nadunya ka efa mofipa osheshi mwa kukuta nale. Elenga Kafungu eshi oifufuta tai linyenge lo olili ashike mondjodi yalo, vati onghoshi ya lya po ovanhu aveshe, ndele vati oye ashike a xupa po a londa. Onghoshi eshi ye mu mona a londa vati nayo ye mu shikulila ko komuti, hano tai mu londoko. Omulumenhu vati a li kushuna monima vati enima ole mu shikula ashike, ye okwa tokola nokuli okunuka ko komuti ye e i fiye ko. Omunyeumbo mboli omwiya waye ka li e u pata nawa, naashi a ka nuka ko ye ta ingida ta ti shei, koshitai oku a li e limangela okwa wako a ukilila ondalu yaNelyanga. Eshi a ka pakuma, ombuda okwe i yala nale momundilo, wo owo wa hangikwa wa tema nawa, hano u na omakala awa omahengakala. Hano munyeumbo omo e lidenga omo. Eshi a ka pakuma, ombuda okwe i yala nale momundilo oo wa hangika wa tema nawa, hano u na omakala awa omahengekala. Hano munyeumbo omo e lidenga omo. Ye ta ingida ta ti, Tapi, na popilwe. Ye okwe liumba mo nokuli mediko. Ombede yomunyeumbo okwa li ya teka omakala neenghono, yo tai tema omundilo. Omunyeumbo okwe lidedaula manga medu. Eshi a mona itashi pi nomeva, ye ombede okwe i dula mo nokuli nokulya onghaku a shune komuti. Mepakumo leisho oku li nale pokati keemhanga a fa kakulu. Elenga li li ngaashi la dalelwe, tali nyika onukufula eshi la pya lo tali tale pediko opo pe na omukonda nombalukutu yoikuti yaye tai pi po. Okwe lipopila ta ti, Oi, mboli inandi dja ko ngomukulukadi shoshili, ndele oshindjodi oshamanyami shinyama. Oshili nena eshi ombedi yange ya pya po, ohandi lituvikile shike? Naashi nee ndi li mokati kounona ve fike apa, oi, walye wane. Shiima ofuka ngoo nasho, ashike mongula etai pi oshikundu, ohandi i keumbo. Hamalwa nuuye a lwife oilikama yaye. Oye oshishi eshi a lya shovanhu, ngeenge ota ka dipaenge na dipaenge. Ndele handi fudikwa shi dulife eshi handi file moluxwa omu, ndele handi ningi eendja dookaimbi. Omunyeumbo okwa kala komuti oko, a shukumana ta kakama, kushi nee ngeenge okofela ile pamwe okondalu ei ye mu vela ombedi, ile pamwe okondjodi pamwe. Hum. Koulumenhu okuudjuu shoshili. Matambai eshi a tula mo oshikuti muNadunya, okwa dja ko ta i a ka tale manga eenghambe odo dimwe da tewa omaulu dimwe oda pula malulu nale. Omulumenhu okwa li a kengeleka, a handuka oixuna yongaho. Paife ohatu di ko nashike oku? Osho e lipula. Ekanda manga li li opo tali ipula omapulo, ye okuudite nale kombinga imwe kukwaama ka findeko kwa kola. Omulumenhu ta ingida e kwetiwe mokoulu lwe efitukuti ola nipuka nokuli. Ekanda okwa li tali ifana opo li vatelwe. Matambi eshi a uda ngaho okwa dja ko ta endelele nonyati, a tokola kutya oshifitukuti ote ke shi paka pinya. Omulumenhu okwa li te liefa, nande kwa li kwa laula kaku na nande omwedi. Omulumenhu okwa li te liefa nande kwa li kwa laula kaku na nande omwedi. Onghoshi ei oya lotoka nomulumenhu ou nafiyo okonima yengade limwe, yo tai di ko omayoo ayo pofingo yaKafindeko moule wokafimbo kanini, ewi kali uditike vali. Onime eshi ya mona kutya oya shikulwa, oya mwena filu. Matambi ai okwa dja ko te linyovaeke, ye ta tale ta hale omesho aye a shituke eelamba di dule oku mu minikila momilaulu, ye a mone ko nawa. Omulumenhu okwa li a tila, ashike nande ongaho okwa hala onghoshi ei pekapinya. Eshi ta hale okuhanga engade apa pe na onghoshi, lo efitukuti ole litumbula nokuli, hano ya ula mokule. Matambi ai ou a fa ovalumenhu vatatu ina ngwangwana, okwa kwata nawa oshifufuta shaye, ye te lipopile ta ti, Iyaa, osho osho nda hala. Twikila okuhona ngaho, fye tu shakene tu tale kutya olye omulumenhu pokati ketu. Omulumenhu okwa tokola kutya shiti oku na okutekela mbudi. Manga ekanda tali shikula shinime. Kookwinya komufitu waAngola komiti okwa kola, oku kwa shaala omalenga. Shikunya eshi a uda ovanhu venya va ya komuti waye okwe livaka ko, te ya a yuka komuti oku kwa londa Mutyonghe waShiingido. Omulumenhu okwe uya ta ifana nondaka tai nongofola ta ti: "Mutyonghe, Mutyonghe, we shi ama peni? Londoloka tu ye wane, apa kapawa." Mutyonghe waShiingidwa mukwao okwa li e mu udite nawa, ashike ite mu nyamukula. E udite kutya ondaka yaShikunya ashike ina hala oku mu itavela manga. Sho oshikwao ovanhu venya pamwe inava ya kokule, pamwe ove limbeta po ashike poixwa opo va teelela omalinyengo shaashi ova mona kutya apa otapa liwa nawa. Omulumenhu okwa tokola kutya ita nyamukula mukwao manga ngoo inali pita vati ina hala okweetelwa. Okukeelela okudula okupanga. Ove omunhu wa xupa moifalakanena i fike penya, ino pumbwa okuninga epuko. Shikunya eshi a mona kutya mukwao ite mu nyamukula okwa twikila ta ti: Ondi shi shi kutya ou udite nge nawa, ashike ngeenge opo wa tokola okukala apa nena, kala apa. Vakweni ove na okuuya va undje, vo ove na nee okuuya va nyike keshe omuti, ndele tave ku hange ko oku, nena ove na oku ku pa eshi ho li. Ame onda ya nokuli nga, kala po. Mutyonghe waShingidwa sha wa uda ngaho, owa popya nondaka ihadi ombili tai ti: Mulumenhu mukwetu iho teelele nee manga tu popye? Eshi ta popi ngaho ota ka kanyutuka komuti a yuka pedu, ta kufa po ondjebo yaye, ta endelele ta ti: Oto ti naame oto fiye nge ko oku nande kaume wange? Aaye, ame ngeno okwa li handi dulu okushuna keumbo, ngeno onde u kombola nale. Amoola okuli ashike oko ta kofa ta mbonyoka, kehe na apa e udite, ye oye eshi eshi a ninga. Manga tuli oku hatu liwa nouxuli. Sha ndele handi shuna ko oko ondi na ku mu temena ofunda oshili. Ta twikile ta pula mukwao ta ti: Eshi naana tashi lwifa ohamba oshike? Ino shi uda nande aaye? Shaashi iinima ei otai ningwa nelalakano, pe na okukala pe na sha. Ondi likwete pomutima paife kuKafungu novamati ava va ya kolwoodi oko. Kandi wete taku diwa neemwenyo oko. Oh, ei oixuna ashike yongaho i li mokati ketu. Paife va taalaleka eshi iwa naye e na omwenyo ota ka ningwa ngahelipi mbela? Omu kandi wete nasha hatu di mo. Ndi wete kutya ohamba oi shi shi nale, ndi wete kutya ohamba oi shi shi nale oinima aishe ei. Ndele nani mutu nai kale ashike ya hala okulya omaupule mbolimani. Oh! Mutyonghe okwa li ta popi oinima ya shikulafana, e li mukwao mekofi, ve lishikula va yuka oku ku na eenghambe. Shikunya okwa nyamukula mukwao ta ti: Omulumenhu oo ohamba yetu nee vati okwa li e na okakadona kamwe ngaha, nghi shike nghi nda hala kutya ve li nomayakashala. Okamona kamwenyemwenye yakashala, epata olo olidjuu. Otaku tiwa Kashala okwa dipawa kuNghishidi, ndele natango okwa kala ha monika kovanhu e li molupe longhoshi. Mwenyemwenye akulya ovanhu nonyanya yaKashala oye a fiilwa oiti aishe yepata ndele te i pe okamona. Okakadona oko otaku tiwa nee okwa kala nako efimbo, eedula dihapu ndele te ka efa eshi a nangekwa. Omahokololo otaa ti vati okwe ka efa shaashi okwe shi uda kutya ohava li ovanhu. Ndele ame eshi ndi wete osheshi kutya mutu oko ke na okukala taka alukile ohamba ngaha, shaashi otaku tiwa okafa ke likufa omwenyo konima yetopoko lavo, sho osha nyika oshiponga nee okukwatelwa omutima komukainhu unene tuu ngee e shii sha. Paife eshi sha nyenga nge osheshi nee kutya fyee ote tu kwatele mo, te tu kwatelele mo shike? Nee ngeenge ou e na epuko ohamba. Ovalumenhu ova kala manga va mwena, opo Shikunya okwa twikila ta ti: Ou wete ko wane? Otu na okukashikula vataleleka oo mongula eshi takushi. Paife ngeenge otwa kaya keumbo ofimbo otai ke tu tila ngahelipi kombinga yomunhu twe mu kufa e na omwenyo ndele inatu ninga po sha. Mutyonghe kakwali eshi panda ashike okushishi kutya ndele tava ka yandja ehokololo la nyika pange apa kohamba nena ovena okukafudikwa neemwenyo. Onghee ova twa kumwe opo va shikule va talaleka. Alo, oshitukulwa shetu oshitihamano opo sha xulila apo. Ohandi ya ndileshe okatendo kotete moshitukulwa oshitiheyali. Manga omalenga a teelela oluwa litende, oo a ka shikule va talaleka ou iwa naye koifalakanena, ye kwinya Matambi ai shinime okwe mu li mokashoko. Ekanda olali li na omukumo, vati itali shuna monima manga onghoshi oyo inei tula oholo. Manga Apwila a tala oku kwali kwa dja omwooneno, okuudite konima yaye kwa yola ongadja. Eshi ongadja tai xulu, ko komesho yaye otaku shiki epoli. Omulumenhu omumbada wovene we mu hanga, keshi oku ta tale ile ta pilamene. Oixwa ei ili popepi okwali tai linyenge komhepo, ashike nayo okwali tai difa omunhu omaxulili. Matambi okwe lipopila tati, meme, inandi hangwa nale kuumbada ufike apa. Mboli nani kafungu okukala tuu eli mondjila ou. Eshi tati omanima aa kaeshi okoluwa. Ta, kutya ndapita okufya ndafa omukainhu nena. Ashike ei nda mono, oina kudimbwa kulekela vakwao. Ya, ei ngoo nda mono. Omulumenhu Matambi aye ota ti, ei ngoo a mono, oina kudimbwa kulekela vakwao. Omulumenhu okwe lineekela ye mwene ou. Eewa omufimanekwa, osho otashi kala oshitukulwa shetu eshi shaxuunina kudja mokambo aka ile kumuleshela mo. Ikwao likongela ike okambo koye. Ya, oto dengele ngaashi ko 081 64 27 861. Ano 081 64 27 861. Upwikine oixuna ei nee, shaashi vatalaleka ovatalaleka otashi kulwa nee ndishi iwana ikiifalakanena. Ovanhu tai kuima oku kuna oshike? Kuna ovanhu hava li ouxuli, ye manga ku okuna Matambi aye a tokola. Po pena nee kafungu oo apya komundilo eli kunya. Omufimanekwa limonene ike okambo koye. Tangi unene eshi wa pwilikina, kala wa yambekwa.